បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងបងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទបាទនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC លើកប្រធានបទតកតងទៅនឹងជំងឺមួយទៀតនេះជាពិសេសបញ្ហាជំងឺនេះគឺបានលើកមួយសាររួចហើយណាគ្រាន់តែថ្ងៃនេះលើកលម្អិតបន្តិចដើម្បីឲ្យបងបងប្អូនបានជ្រាបកាន់តែច្បាស់បាទតកតងទៅនឹងជំងឺហើមក្រពេញក្រពេញទឹកបាទយើងហៅថាក្រពេញទឹកយ៉ាងណាហៅ lymph nodes ណា lymph nodes ភាសាអង់គ្លេសណាឬក៏ខ្មែរយើងក៏ច្រើននិយាយថាហើមកូនកណ្ដោណាយើងច្រើននិយាយចឹងណាហើមក្រពេញទឹកហ្នឹងយើងហៅថាហើមកូនកណ្ដោឥឡូវអាហើមកូនកណ្ដោអាហើមក្រពេញទឹកហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េចចឹងឯហ្នឹងបកស្រាយឲ្យបានលម្អិតបន្តិចពីព្រោះមុននោះគឺมันបានលម្អិតច្រើនប្រហែលទេនៅព្រោះជួនកាលវែងពេកអញ្ចឹងបងបងប្អូនមិនចង់ទស្សនាមិនចង់យល់បាទឥឡូវនេះគឺរឿងលំអិតតិចណាហើយជាពិសេសកាលណាទស្សនាកាលណាមើលទៅឲ្យធ្វើយើងចេះយើងយល់ច្បាស់បាទអញ្ចឹងសូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន ABC ក្រុមហ៊ុន ABC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍ជាង20ឆ្នាំមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់មានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់នៅក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពបាទក្រុមហ៊ុន ABC នៅផ្ទះលេខ266ផ្លូវលេខ150បាទនៅក្រោយមន្ទីរពេទ្យលោកសំចម្ងាយប្រហែលជា200ម៉ែត្រណាតកតងប្រព័ន្ធទូរស័ព្ទមាន3ប្រព័ន្ធមាន012 98 11 25មកខ្សែទៀត015 98 11 25បាទហើយមកខ្សែទៀត088ថែមលេខ8មួយទៀតគេតួយើងដូចគ្នាគឺ98 11 25ណាបាទតាមរយៈYouTube បងប្អូនអាចអញ្ជើញទស្សនាណានៅខ្សែវីដេអូដែលខ្ញុំបានបកស្រាយពន្យល់ពីរឿងបញ្ហាសុខភាពណា YouTube ហ្នឹងវាយពាក្យថា EBC ពន្លឺសុខភាព EBC បាទ EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ YouTube បាទហើយ EBC ជាភាសាអង់គ្លេសណាហើយដក clear ទៅអក្សរខ្មែរវិញពន្លឺសុខភាពបាទ page ហ្នឹងក៏ចឹងដែរ EBC ពន្លឺសុខភាពដែរเพจของ YEBC ดอกเคลียนតិចទៅពលឺសុខភាពហើយ Facebook ហ្នឹងគឺឈ្មោះខ្ញុំបាក់ផ្ទាល់តែម្ដងប៉ាងលីហៅបាទអសរឡាតាំងមើលក្នុងហ្នឹងមានស្រាប់ហើយហើយ page ហ្នឹងក៏មានឈ្មោះខ្ញុំដែរប៉ាងលីហៅដែរហើយ page មួយទៀតគឺប៉ាងលីហៅ EBC ឥឡូវហ្នឹងក៏មាន page មួយទៀតដែរណា page មួយទៀតអសរខ្មែរងាយស្រួលណាស្រឡាញ់សុខភាពណាស្រឡាញ់សុខភាពហ្នឹង page មួយទៀតណាអញ្ចឹងនឹងបងបងប្អូនអាចនឹងជឿទៅតំណាក់តំណងមកបាទត្រូវការសួរនាំរឿងរ៉ាវសុខភាពអីតកតងតាមពេកតាមទូរស័ព្ទអីហ្នឹងបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំបាទចូលទៅនឹងជំងឺតកតងទៅនឹងយើងហៅថាជំងឺរបេងកូនកណ្ដោឬក៏ហើមក្រពេញទឹកបាទយើងហៅអញ្ចឹងណាជាទូទៅឲ្យតែជំងឺបែបហ្នឹងយើងនិយាយជាភាសារួមហ្នឹងច្រើននិយាយថារបេងកូនកណ្ដោរបេងកូនកណ្ដោអាហ្នឹងភាសាខ្មែរយើងយើងច្រើននិយាយអញ្ចឹងណាដែលយើងហៅថា lymphadenitis ណា lymphadenitis ឬក៏ swollen lymph nodes ឬក៏ lymphadenopathy ណានៃវាប្រហែលគ្នាហ្នឹងនៃហ្នឹងណាប៉ុន្តែយើងខ្មែរយើងសំដៅទៅលើរបេងកូនកណ្ដោនេះយើងមើលឃើញជំងឺអញ្ចឹងអញ្ចឹងណាបាទហើមនៅកនៅក្លៀកណាជាពិសេសកក្លៀកនៅកលៀននៅអីចឹងបាទហើយយើងប្រើភាសាខ្មែរច្រើនថាអញ្ចឹងឥឡូវយើងបែងចែកគ្នាច្បាស់ថាជំងឺនឹងយ៉ាងម៉េចចឹងអាចនឹងទស្សនាបាទជំងឺហើមក្រពេញទឹកណាយើងនិយាយបើនិយាយចំហ្មងថាហើមក្រពេញទឹកអាហ្នឹងបាទហើមក្រពេញទឹកប៉ុន្តែហើមក្រពេញទឹកហើមក្រពេញទឹកហ្នឹងក៏ត្រូវយល់ឲ្យច្បាស់ដែរបាទមានន័យថាម៉េចវាមាន3ប្រភេទដែលជំងឺនឹងមានការច្រឡំគ្នាណាច្រឡំគ្នាច្រឡំគ្នាច្រឡំពីបែបចឹងយើងមើលនេះ3ប្រភេទទី1យើងហៅថា lymphadenitis ណាឬក៏ swollen lymph nodes ពាក្យថា lymph node lymph node ហ្នឹងភាសាខ្មែរបកប្រែមកថាភាសាអង់គ្លេសបកប្រែមកថាក្រពេញទឹកដល់ swollen ហ្នឹងហើមដល់នោះលាកក្រពេញទឹកបាទតែលាកវាហើមអាហ្នឹងក្នុងន័យទី1ណាអញ្ចឹងយើងភាសាខ្មែរយើងទៅហើមក្រពេញទឹកហើយវានៅកហ្នឹងក្រពេញទឹកវានៅច្រាំងកន្លែងយើងដឹងហើយគ្រប់កន្លែងណាអាហ្នឹងមួយទៅជំងឺហ្នឹងប្រភេទមួយទៅហើមក្រពេញទឹកហ្នឹងហើយដល់ប្រភេទមួយទៀតគេហៅថា lymph node tumor ឬក៏ lymph node cancer
anh ấy dùng giờ thật sạch đâu rứ co mà hà ri cập bình tật nè anh à về rụp hiếp đôi khi này chẳng bà rụp hiếp đôi khi này sạch đâu rứ co mà hà ri cập bình tật nghe đấy họ môi tiếng nó kể háo thác lymph nodes tuberculosis rứ co lymph node TB nè lại gần không ai thà là bệnh cập bình tật rứ co là bệnh cồn cả đảo nè nè à phía xa là bệnh cồn cả đảo là bệnh cập bình tật nó phía xa nó dương chán prá sấm đáo tôi lớn chỉ ngư bệnh chẳng nãy giờ chẳng gì chẳng hết nè nó có bay chạy khi này đại nó bay chạy khi này đại chẳng mấy miền đi thà hâm cặp bình tức nó vừa vừa mở một phen bảo vệ tử hãy đo bây giờ đốt sạch ở đứa con Harry cặp bình tức mở một phen bảo vệ tử đo bây giờ bên côn cái đảo nó mở một phen bảo vệ tử cái đấy vì miền bay chẳng bay một phen chẳng và nó bay một phen nó cứ phân hiện lẽ cả nã và hạ phải kia đoàn chẳng tới dân trả ơn trả ơn tại bị rùm muối tháng được bên côn cái đảo rồi bên côn cái đảo như thế và đang thả đang về dạng mây và dạng ma đây đấy chắc ngày nắng cứ khi bạn thuộc cả bộ sợi ở bàn lùm ất chia bị xe dương đằng đằng pi tờ chỉ người đứng về dạng mây dạng na đó chẳng đáp bảo toàn đại dương hào thảo bình côn cả đau bình côn cả đau rồi hào hào cả bình tật nắng nếu vì miền bay chẳng miền đây tham muối muối chia chỉ người gà swollen lim nốt hào hào cả bình tật thoa mặt đá và thoa mặt đá nó hào cả bình tật nè hay muối tiết với men hào cả bình tật kì vì chỉ sạch đỏ nồng cả bình tật nặng nồng co nắng nó chỉ sạch đốt hơi sạch đốt nó bị ai tới chia còn xe ấy dạng nào tiết đã nó bị xì xong từ lời chừng người đăng và nó chọn dây phân phía lại cả nạ về chấm để bị bằng hái thấy mũi tiết cái hơi tha lymph node tuberculosis nè nè rồi còn lymph node TB nè nè anh đang thà là bên côn cả đầu đằng nè anh chấm dừng dây phía xa là bên côn cả đầu mắt với cái đau tơ là tao ót nó ạ cái đau tơ dừng giờ lòng cái này chấm anh chấm ở lớp ngày nó bay chạy vì mình bay một phép chừng người đăng để dừng hao phía xa không ai thà là bên côn cả đầu là bên côn cả đầu nó mình bay một phép chẳng nè à lấy dân mờ một phê đạo phê về là bịa mạch nhá và lấy thì mùi nó dần dây trăm bịa vết thá cặp bình tật là squall bịa cặp bình tật sần và xảy ra hà thà cặp bình tật rồi còn lim nốt nè nè cặp bình tật cứ chia cặp bình tối tối để miền tu này tí chùm rõ chia tức để hô long cắt vào quán cặp bình tật nè bình tiền liền cài và cặp bình tật nó cứ chia cặp bình tối tối nè để miền tu này tí chùm rõ chiết tật nói chung rõ chiết tật của thọ mà đã dừng hộp tật tới với một chồ tàu khôn của pin tật này ha cái pin tật với chung rõ chào nói chung rõ và chung rõ nó quay quay để mình lõ nó nè và chẳng cứ chung miền tuần tí chung rõ chiết tật để hối long cắt và bón của pin tật nè pin tiền liền cài mà nuôi miền của pin tật phải chịu pram tàu của môi rồi của pin nè của môi rồi của pin và chờ đó mình tính pram tàu của môi rồi cái lấy nè đồng đồng tôi nè bịa thành nốt nó ở bọ không ai ở chấm thành nốt nốt nó chỉ đồng tội đồng đôi dương tròn chùm nón à nó có ba chùm nón à cái đồng chùm nón này hàng nốt đây nè đó bịa thành lim nó màu bịa phía xa là tăng bọ phải không ai thật tức và đại chấn cái do phía xa nó bị trôi cái từ lim nốt nó cứ đồng nó đồng cả bình tức người đấy à nó bài này tức bị từ hô trôi là nó ạ trôi nó bị chùm rò trào nó à nó bị cả bình tức nó bị miền bộ phụ cao sẽ cài chiêm so bộ phụ lymphocyte nữa đấy và để chui nó còn cao bằng plain bộ phụ cái hậu cancer cell rồi có bộ phụ bacteria nó bộ phụ bacteria rồi có cao sẽ cầm hà rỉ gì đó nữa và chân cặp pin tật nó sẽ đạp phải toàn đó mình không biết cặp pin tật phải chia pram từ phần môi rồi cả lấy nè cặp pin pram từ phần môi rồi cặp pin nó đây sẽ thắt nâu đường cỏ này đường cỏ dữ ngay cái đấy đường cỏ cầu khịa ba đường cầu khịa nắng đường trúng nấy đường pua đường trúng nắng đường pua hay đường cái liền nè cái liền ta ná cái liền nó cứ đường khâu bài và đập hết nắng đó nó cái liền này nè bây giờ bây giờ làm mà bây giờ mỗi tiết ta khôi cái liên khôi ấy tầm rong nó mà nó rương xây lại từ lại mùi xây tiệp dạy làm phía xa nó nắng kiểu bàn bị dỗ lấy ba chân cặp pin tức nơi trả lời nó nừng co nừng cọng clear nừng trung nừng pua nừng cái liên nó khúc lấy nhưng mà dây tới cặp pin tức khúc lấy nó ọt miên cặp pin tức mình cả vừa tức bị thở hô hay chắc là không tức nước mà nó ọt miên mê rồ miên bạc tử miên mê rồ chứ bị thở chùm rõ chào là cái đấy đôi chúng rong nôm chứ cái đấy về thời chúng rong chào chiêm đang chúng rong chào tức được cái này vẫn về miền nào có pin tôi chào rộp sập nè đôi bàn bị chẹt chứ tạm cả sực sao sao chưa điếu cái rồi khơi ra pram từ mùi rồi cái lấy mình tỉnh nè có pin tức to cho cái này chia bằng đai nhở rút pin tiền liền cái bìa bàn đôi vừa pon được sai chiêm đại cái đấy
pin tức nó to cho cái này nó mình nó đánh nó lạnh lạnh kia đấy về tàu cái pin to cái này nó về miền bật đai bật chạy cái này nếu không riêng cai dương tầng mù lắm về miền bật đai bật chạy cái này cái đấy đầm bay ao tức nắng tàu bàn chùm rót tàu bàn hố hay tức để sạt sạt nó cứ tha và to bị chùm rót hơi nó cứ tha tàu đình châm cao sạc cả nè và cái đấy anh đang chăng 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 nẹt đây chùm rót nó cứ lim nốt nằng ai nó lim nốt nằng dương khmai dương bỏ prai màu thạc cái pin tức nếu hạ tàu flute gland có bán rư có phải sao cái học lim nốt chắc bà lim nốt nhau ba nên giờ mở rụt cái đấy cái pin tức nó cái nó pin pin như đang cài đó pin như đang cài nó khô cả lại đây vì chuyện đồng tối cho nên đó nồng co nồng trung đó nồng pua nồng cái liên nồng khô cả lại chẳng hạn nó cứ pin cả lại ba đang đang lim nốt đấy mày dân đó ở phía sàn lên đó bà cái pin tật nó nghe giờ mà rụp hiệp nó nè cái pin chắc à nó rụp hiệp đập đi vô máu và sang cái bù về tiết về miền khnông đằng tiệt về miền rừng rau đâu khnông đằng chưa đằng tiệt đại dương sắc xa từ lừa cái pin nhịn mùi mùi đang về miền plau tật chèn chồ nè hay tàu ban chủng rau hay dạng ná nó rương lục ắt nó khnông đằng tiệt nè chờ đó nè dạng cứ khnông đằng cài dương đằng này nè phải cái chế tài sắc xa ấy à là tu để ti cái pin tật cái bệnh tật miền tua này ti chủng rõ trâu lâu xa để thiết cột nát hơi nâng phần lật tập hóa chỉ cả sầm nọ ba về miền tua này ti chủng rõ trâu lâu xa để thiết cột nát xa để thiết cột nát nó không tất nâng ấy nó xa để thiết nát để đèn cài dương ở thầu cá chẳng bàn tha nếu không đèn cài đi về chết thua ca đòi xoay bảo quạt ba đèn cài dương nâng đó về miền ở quay sầm rạp cướp crong sầm rạp thay toam sầm rạp đọt sai sầm rạp tụt tuột bạn đã vừa mau bị dương gọi thay toa mà là bỏ để miền sạp nâng bà dương gọi vô là dương gọi vô dương gọi bàn thay toa mà là bỏ để miền sạp đấy là bỏ miền sạp đó dương cái bình tực ấy nâng cái đấy về chỗ này tục tuột mây rộ bạc đi em xem bà dương vừa mình prom thay toa mà bỏ để miền sạp hay ca mình prom thay toa mà mình chẳng ấy chẳng bà là mau bị mình chè đấy mau bị mình chè thế đấy hay à chế nó mau bị mình phồng mình chế nó mau bị mình phồng chẳng liên sâu nè mình phồng đậm chẳng chẳng à cái đấy từ đây đậm vậy tới việc phải giáo chi chiên từ mưa ở quay đây non từ tua do phiệp ạ quay chuẩn biến đặc luôn nè mưa đặc cái chi cái này những vũ chế chi cái đài chẳng đâu hay về miền trường là ó à nó là chẳng cập pin tức miền tua này tí chồng rõ cháo nấu xa thiên cột nặng nâng chưa phải lật tập hóa nâng bởi lực đó chỉ cả sầm nol ba cả sầm nol không khuôn dân cho đâu nữa à cả sầm nol thông thông đi đây chỉ cả sầm nol trên mặt cao đi hay là cả sầm nol xin để cái hào thà cao trên nhà pika sầm vô của bao cao sika này nhưng chẳng cả sầm nol ở nó về mình lo sầm đẹp riêng cài đã đó sợ thấu trên mặt cao tam tụm rong đồ mày đó nên chọn cắt tức rọp sập đòn đó thế đấy chẳng ban gặp pin nó chỉ nhẹ tụt tôi chỉ nhẹ chấm rồi viết tục từ đầu câu sẽ cả propon cả biết mua lymphocyte nè lymphocyte nè dạng này là lymphocyte đấy dạng nào tạm thời bảo rằng là lymphocyte chẳng hạn đấy đây là bom plain câu sẽ cả mà rít nâng bộ bộ bateri nè đấy tức đã ban chấm rồi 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 anh này đọc liền đấy nè chẳng cứ chẳng dây chẳng dây thả à cái pin tức nấn vì miền là câu sẽ cả nữa cầu sạc bởi vì chúng ta cầu sạc chiêm sò chúng mua biết là lymphocyte nè lymphocyte lymphocyte đằng cầu sạc chiêm sò anh nói ngay đây chỉ nhận bằng plain cầu sạc maharit hay nâng phục vụ bạn thì để chồi tàu nè phục vụ bạn thì chồi tàu phục vụ lymphocyte nó bị chèn tàu tụt tàu chèn tàu chăng ai cái đầu miền nè tụt tàu miền nè bị chăng chăng này bà công tài chăng nhớ ngủ đang giằng nà đây cừu thạo đang tăng bị cả này nè tức để ban chúng ta rồi rồi hỏi nó có hô từ lớp từ căn từ sai chiêm bệnh ban ấy thà tức về từ hô chôn của pin thì mùi mùi tiếng prang của mùi rồi cả lại năng hay chúng ta to cái này chẳng từ nếu chúng ta to cái này chẳng từ hay đợt tức năng chèn pot xa tức từ lớp từ căn chiêm bệnh nghe từ lớp từ căn chiêm bệnh là bây ở chiêm năng xa nè hay chôn từ tầm răng nôm chúng ta nâng tầm răng nôm thiệt nếu về chờ ăn tầm và cái pin tức này nâng hầm cái nhé sau vài tuần, cái pin tức này nâng hớm, pro sân bảo vệ rồi liệt, rứ có rong cổ bí, cao sạc mà rì, nè. À, cái pin tức này nâng hớm, và nâng hớm, rứ có vệ rồi liệt. Nè, pro sân bảo vệ bác chìa mũi nâng,
បើសិនបើវារលាកឬក៏នៅវារងគ្រោះណារងគ្រោះពីកោសកម្មហារីកអានឹងវាអញ្ចឹងអញ្ចឹងហើយបានខ្មែរយើងហៅថារបេងកូនកដោរបេងកូនកដោហ្នឹងអានឹងតាមពិតគឺវាបញ្ហារបស់កពីងទឹកប៉ុន្តែវាមានបញ្ហាបរិយាចៃដែរវាមានប្រភេទវាដូចនិយាយអញ្ចឹងអារបេងកូនកដោដោយសារអីដោយយើងប្រើពាក្យរបេងដោយសារតែវាកើតចេញអំពីមេរោគរបេង ແລະអញ្ចឹងយើងប្រើភាសានឹងទៅប៉ុន្តែបើកពេញទឹកធម្មតាវាមិនមែនជាមេរោគរបេងទេអញ្ចឹងបានថ្ងៃហ្នឹងបកស្រាយឲ្យយល់ពន្យល់ឲ្យបងប្អូនអរិយបានច្បាស់ឃើញទេតែចង់និយាយពីរឿងទួលនីតិកពេញទឹកហ្នឹងសិនកពេញទឹកវានឹងហើមពេលណាដែលវាត្រូវរលាករលាកហ្នឹងរលាកដោយអីរលាកដោយពពួកបាក់តេរីណាបាក់តេរីមេរោគវីរុសផ្សេងៗដែលចូលក្នុងរាងកាយយើងហ្នឹងវាត្រូវទប់ទល់ហ្នឹងគឺណាកោសកាលីមហ្វូស៊ីតនេះ វាត្រូវទុកប្រឆាំងជាមួយនឹងអាមេរោគបាក់តេរីហ្នឹងឯងអញ្ចឹងនៅពេលដែលវាវាយប្រហាគ្នារវាងលីមហ្វូស៊ីតកោសិកាឈាមសជាមួយថាលីមហ្វូស៊ីតជាមួយនឹងពពួកបាក់តេរីវីរុសមេរោគដែលចូលទៅហ្នឹងវាចាប់ដើមប្រយុទ្ធគ្នាវាធ្វើឲ្យមានការរលាកហើយឃើញទេបាទមានការរលាកដល់រលាកអាកពីងហ្នឹងវាចាប់ដើមហើមហើយពេលណាដែលវាឈប់ប្រយុទ្ធគ្នាវាលែងហើមវិញឃើញទេហើមសអហើមសអហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបាន យើងត្រូវយល់ថាដូចកន្លងមកបន្តិចជួនកាលយើងក្មេងដឹងទេក្មេងក៏ដឹងចាស់ក៏ដឹងជួនកាលហើមបន្តិចចឹងហើយបាត់ទៅវិញទៅជួនកាលហើមកលៀនចឹងមកបាត់ទៅវិញទៅឃើញទេបាទអាពេលដែលហើមហ្នឹងគឺវាប្រឆាំងគ្នាហើយវាប្រយុទ្ធហើយអញ្ចឹងវាបកមានការរលាកឃើញទេផ្សេងៗប៉ុន្តែការរលាកហ្នឹងក៏ត្រូវជាទៅវិញបន្ទាប់ពីវាឈប់ប្រយុទ្ធគ្នាឬក៏កពីងទឹកនឹងបានចាប់ពពួកមេរោគបាក់តេរីនឹងនៅហ្នឹង มันឲ្យស្កាមតទៀតអញ្ចឹងវាត្រូវឈប់ហើមហើយម្យ៉ាងរាងកាយយើងក៏មានសមត្ថភាពសះនៅការរលាកផ្សេងៗដែលខ្លួនឯងព្រោះរាងកាយយើងហ្នឹងគឺថាអាតបៅអារលាកអាស្អីស្អីអស់ហ្នឹងនៅវាមានអាថាមពលផ្សះពីធម្មជាតិមួយរាងកាយយើងគឺអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីវាវាយប្រហាគ្នាទុបទល់គ្នាទៅវាហើមណាហើមរលាកហើមគេណាហើយបន្ទាប់ពីវាឈប់ទៅក៏អារាងកាយហ្នឹងចាប់ដើមធ្វើកັບសះដល់ខ្លួនឯងនោះជាទៅ ណ៎អញ្ចឹងហើយយើងអាសាជួបជារឿយៗណ៎នៅក្នុងកំឡុងពេលដែលខ្លះក៏ហើមកហើមកូនកណ្ដោលមិនតិចចឹងបាត់ទៅវិញទៅក៏មានណ៎ក៏យើងប្រើថ្នាំសង្កូវអីផ្សេងផ្សេងដើម្បីទប់ជាមួយនឹងមេរោគអីចឹងទៅក៏វាបាត់ជាទៅវិញក៏មានឬក៏ពេលខ្លះអត់ប្រើក៏វាជាទៅវិញក៏មានណ៎អានឹងវាអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ពន្យល់ឲ្យបានច្បាស់ឲ្យបានច្បាស់ថាការហើមកពីងទឹកហ្នឹងដោយសារតែពពួក លីមហ្វូស៊ីតដែលជាកោសិកាឈាមសហ្នឹងវាទៅប្រឆាំងវាទៅប្រយុទ្ធជាមួយនឹងមេរោគបាក់តេរីណាដែលវាចាប់បាននៅកន្លែងណាមួយនៃរាងកាយយើងជាពិសេសនៅនឹងកហើយនឹងក្លៀននឹងពោះក៏មានណានឹងតាណាក៏មានណាបាទប៉ុនភាគច្រើននៅក្លៀននៅកនៅក្លៀកណាភាគច្រើននៅតាណាបាទអញ្ចឹងអានឹងក៏ពេញទឹកណាបាទយើងឃើញគេយល់លើមើលរូបភាពគេណាបាទនៅក៏នៅក្លៀកហ្នឹងគេណា នៅគុកកន្លែងហ្នឹងគេពេញទឹកប្រព័ន្ធក៏ពេញទឹកដូចប្រព័ន្ធសរសៃឈាមអញ្ចឹងបើខ្លួនយើង 70% នៃរាងកាយគឺទឹកខ្លួនយើងទឹកបាទសម្បូរទឹកដែរខ្លួនយើងពេញនៅកន្លែងហ្នឹងឯងក៏អត់មានទឹកស្មាននៅអញ្ចឹងកើតបើអត់មានទឹកសាច់ឈាមហ្នឹងទៅអោបជាប់ឆ្អឹងអស់សូម្បីតែអោបជាប់ឆ្អឹងក៏នៅតែមានទឹកយ៉ាងលើកលែងតែក្រៀមកពិតអស់បាទហ្នឹងអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងនឹងចង់ឲ្យបងប្អូនបានជ្រាប ណាប៉ុន្តែគាត់ថាវានៅជាម្ដុំម្ដុំអាហ្នឹងវានៅរេប៉ាយវាមាននៅអញ្ចឹងនៅគុកកន្លែងប៉ុន្តែវានៅម្ដុំម្ដុំចង្អៀតគ្នាណាអាណូតហ្នឹងគឺនៅចងភ្ជាប់គ្នាម្ដុំជាពិសេសដូចនៅក្លៀងហ្នឹងនៅក្លៀងនៅកវាមិននៅមួយអញ្ចឹងហើយទៅឆ្ងាយមួយទៀតមិនអញ្ចឹងឯងវាច្រើននៅម្ដុំម្ដុំដែលសបោគេនៅដូចខ្ញុំនិយាយនៅកលៀន ណាមកកចុំនៅកលៀនអញ្ចឹងនៅសងខាងអញ្ចឹងទៅណាហើយនឹងកនេះកចុំវាអញ្ចឹងទៅនឹងក្លៀកហ្នឹងគេណាវានៅដូចផ្លែ ផ្លែឈើម្ដុំម្ដុំអញ្ចឹងណាហើយអាទឹកនឹងទៅរត់ចូលក្នុងហ្នឹងទឹកទៅរត់ចូលក្នុងហ្នឹងបាទឥឡូវហើមកពេញទឹកឥឡូវចូលហើមកពេញទឹកជាប្រភេទជំងឺបង្ហាញអំពីការរីករឺក៏ហើមកពេញទឹក ហើយណានឹងជំងឺហើមកពេញទឹកដែលយើងហៅថាលីមហ្វឺដឺណៃទីសណាលីមហ្វឺដឺណៃទីសហ្នឹងអានឹងហើមឬក៏ swollen lymph node ណាយើងប្រើពាក្យផ្គុំគ្នាថា swollen lymph node ឬក៏ lympho lymphadenitis ណា
bà nâng mà dân bỏ bài ta hâm cái bình tức năng ai bà hãy dân trả này dây ta hâm côn cái đảo tam bất mê này mê tệ tôn côn cái đảo này bà tại cô việc ai nâng bẹp quan năng đài bà dây ta phù à côn cái đảo nâng đòi xa mê rô kì à nâng dân dây ta mê rô cái bình phù à nụ cao trên bì mê rô cái bình để bỏ phai xuống dương nó hãy đơn chân dân thà rô bình rô bình côn cái đảo này bạn thấy cả hôm cái bình thức về men đôi xa ta rừng rồi bên con cái đầu đang mùi nè men là mèo bạch tri rồi bên đang mùi nè về miền mèo của mình là lớn mèo cam mà ruột có thuê cái bình thức hôm đây vừa mèo cam mà ruột nó mèo xoay của mày nó phục vụ cái bình thức nó cũng bị tụt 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 đấy nè ôi ta là với đây chia mình men riêng cài nè ở với chia sẻ phục vụ mèo bạch tri nè ôi ta chul tàu bạc co ca rồi liệu cứ phục vụ lymphocyte về tàu tụt tụt mình qua tha rừng mê rô bên mê rô mình ở bên nhá đây ắt qua này bộ phụ năng lymphocyte nó tụ tụ nó đó tụ tụ là hai mà nó chỉ thoa mặt đá và gì tất cả chỉ thoa mặt đá này ai bị thoa mặt sổ tụ bên nhà này chẳng chỉ bộ phê chủng ngữ bằng hai dòng pika rồi lẽ rồi có hai cái bình tất nè muối muối rồi cái trở ta ta hai ông biết sâu muối và nó chẳng vậy ta muối rồi trở nè đòi xa thì miễn cả rồi lẽ cái bình tất tụ ta đòi cao sẽ cả chiếm số chúng hào thành lymphocyte nè đại miền tua này tí chui riêng cái và trắng đường cà rồi liệt và tam bất bơi dân dễ ở si chùm râu từ lơ cà rồi liệt xem xế nhá nè từ lơ cà rồi liệt xem xế nhá cứ tha đòi xa tài ca rồi chút khía rồi viếng phục vụ virus mê rốt bạc trí nắng chìa mùi nắng phục vụ lymphocyte nắng ấy vì bệnh tôi đôi chìa ca chắc băng khía rồi viếng bạc trà mất nó rồi viếng sạch trâu chứ nè mình chẳng ông mà là lớn miền cầm trào mà cầm chẳng là chẳng cầm bảy của tàu tụt tuột cái đấy bây giờ cầm trào cầm bảy tụt tuột cái này nó miền ca quay tụt tuột cái này bằng cái này chẳng là đó đấy chẳng về chập đầu thua miền ca bắc bộ tàu đòn mà đông này cái đấy à ca bắc bộ là ấy được kiểm chứng dây thay rồi liệt ca rồi liệt cái đấy chẳng về tàu bị chia chun chụp liệt chân như chẳng đâu mà hay tại dương gì chị nẹt đầu men chưa bị men chị trâu ní bà sân là tha dương đầu có bài nắng ái rong cua tam địa ca đài phải chút kia đằng này chẳng thật kích tranh bị cái này nắng rô cái này sốt hoạt hiệp anh chẳng vậy chẳng anh chẳng bị thiệp chẳng đó bà hãy bà sân cái nông cạn ở này đài cầm trâu nâng thống chẳng cầm bị ly của tàu rô rô thống đấy tàu rô còn pull đấy thì hiện nó tàu vô còn pull tàu đã đây phụ bà vô buôn phèm nè tập tục tuấn mình chứ nè chẳng cao là ở ca chắc băng kia nè lẽ cả nạ tùm hùng thống việt thuốc oi ca bạc bò lắng căn này tùm hùng thông đại nè khả năng riêng ca dân chẳng đôi khi bị bắt ca là phụ mê rốt nâng miên chùm đuôn chả ấn rứ cổ mê rốt nâng khắng nè anh chẳng là phụ ca phải dứt kia rồi viên cao sạc chiếm so hay nâng phụ mê rốt nâng nó có việc thuốc ở miền cao rồi liễn nó càng là khẳng đầy nè về trẻ cái nế bà có thuê miền cao rồi liễn càng là khẳng đầy chắc là cao rồi liễn nó miền thông miền tội và nó được trong chủ nghĩa bên chẳng thà rồi liễn xinh xinh tặng lại ná riêng cài bỏ dường nó cứ bị chép sắc luôn này bà công ta riêng cài bị chép sáng mà nó dừng bàn chia nia là nguyện mình nghĩ thế bà mình nghĩ thế chẳng hãy bàn dừng thật vô là dùm nội đằng đấy còn tại cao sắc bàn rưu của mình bàn lươn rưu của dứt nó vừa xảy từ lưu sầm mặt đập hiệp sắc ปีกำเนิดระบบทอมเชียนในเรียงการยื่นจังดำไปช่วยสมัติเพียบสะออยบันคลังอพดกีตรูรอหาบมปอน้อยผัวบยังปึงตะลือหายังสับไงออกบานไอสะเต๋อเวมเงยที่กีเนี่ยนั่งอยู่ยลจังอ่ะนั่นจังสำคัญคือเมียนจุ่มแน่นั่นคือยลกาปลาปลาหาบมปอนั่งเวียนไปยาวจังปันในยื่นเวอยลเชตาท่าออบานกาออยลนั่นมาไปยื่นมันเรียนสูงเนี่ยปันยื่นออยลนะยังอดคอมผังเรียนคอมผังเรียนสู้คอมผังโยจุ่มเน่นะยังเกี่ยวยวลถ้าอดไปยาวอดไปยาวไม่อดไปยาวมาเรียนกายทุ่มบานฝันนั่งนะเนื้อหัวดอกสองไงนั่งจังสรุปรวมหมดวิ่งบ่าถ้าลิมโฟซิตนั่งเวียนตัวในที่ตุบตัวนะการเรียบเซ็งเซ็งนั่นคือจังใหญ่ถ้าเวช่างจมูกปุบปุบเมรุกเด็บก่อการเรียบนู่นเป็ดได้กับปิงตักจับดำเราเลี้ยเวียจะตู้เต้าดอยซาแต่เมียนกันไหลนามุ้ยในเรียงกายนะเวียจะตู้เต้าดอยซาแต่เมียนการรอเลี้ยกันไหลนามุ้ยในเรียงกายบ้านนี้ท่าอากระปิงจะจับดำหามนั่งบ้านนี้ทำเมียนปัญหาในตนามุ้ยเมียนเมโรบัตรีมันอ่อนเลยนะเมียนเมโรบัตรีโอติฮอตาแล้วโดยเชียร์ยัง
dân miền chữ ngư bắt sai chân chữ ngư bắt sai về bà co lăng đời ca rồi liệt chứ nè đòi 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 mê rục rồi liệt chân phê đại miền mê rục rồi liệt tớ nó chô tục nông khuôn dân đòi ti chùm rấu với thua ai của mình tức tục tốt nó chân chắc đang hai ông con được đào ạ thế đấy họ chư một con cò hai ông con được đào ạ anh nói đời xa tại cái bình tức với tục tốt đời chân chắc đang hai ông bắt hai ông nó nguyên số với nhạc luôn biết nếu bê đề với chi à những người đặt sai chi à những người rồi liệt bùng có rưu có chi à chỉ ngư xem xin đây rồi liền nó ta có bình tĩnh với số vinh từ là nó dừng dễ thá hay không có bình tĩnh thoải đà đấy chẳng nên trong bị vô ở bọn bọn bốn địa bàn chìm chẳng thà nó biết đây có bình tĩnh chập đam rồi liền về chỉ tu tới đời xa tại miền ca rồi liền cả lại là muối nên liền cài hơi nè ca rồi liền vẫn ập mặt biển nè khỏa biển chẳng là cái đấy điều mới rụng cái đấy đôi nồng cò có bình tĩnh ở trong miền miền rụng bạn gì nắng là chẳng tới hơi không nếu cái liên chẳng vì không ấy sập bồ nè chúng cáo hai ông cái liên cái đấy mà đây nơi chán có chẳng đây nè hay hay hai ông cái liên á chả ơn chẳng mạch và hai ông cái liên hiện chả ơn là cứ bộ phụ lymphocyte đang tụt tôi chỉ mới bộ phụ merocamaro cứ miền này thà bộ phụ battery đây bằng coi miền chừng ngư bộ bộ mẹ chừng ngư xoay chừng ngư ấy xây xây nhá đấy đại dương dây chỉ tu tư bằng áp cái lên tới hàm cái liên ơi hàm cái liên này hàm cái liên ban này thầm ấy ban này thầm phụ bạn tới nó mới chồ tới đời đời miền bạn tới chồ tới đời chẳng phụ lymphocyte bị tụt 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 đời chẳng thua hàm cái liên thấy về chuyện bệnh chẳng về chuyện bệnh chẳng nè chẳng hai ban cả hàm lymph node đi nè hàm cái bình tức đi cứ đời xa tái chuyển lắc tập hóa này cá cả miền chủng ngữ rồi liệt xem xét bằng co lắng đòi phục vụ mê rộng bà tử xem xét chẳng tay thế và hai đối với ban chia cực bình tức dân hợm nó đang chôn trong nội năng biết bây giờ lấy đó chia tu tư cực bình tức hợm mình men chia ở quay đại trâu prùi đồng tê vì bố huyết chia sẻ nhá bằng hai ông pika bởi dút khí rồi viên phục vụn cà phía nâng phục vụ bà tử rứt cầu bí rút bằng nọc và anh đang hợm côn cơ đau hợm mấy cái máy là hợm cơ liên hợm côn cơ đau ấy chết thoa mặt đá nâng bị khmer nhà ná có hớm nè hay sờ bồ bị khmer hay đấy ba dừng sờ bồ hái bồ khmer à nam mai về sầu miền đợi chân tới à bộ phụ bạn trở đi chờ ơn nè chỉ bị xem nó có nông bờ tê đây có bông ảo bị vọt nếu mình sâu chìm miền là nam mai khmer người lên đây lên ấy là nam mai sầu miền bị trôi bạn trở đi trôi tới hay đợi chân về bậc co ca rồi liệm xem tà nam muối về thôi có bình tức nó chập đầm tụt chùm bụi bạn trở đi nâng chân hớm mày hầm cái liên hầm côn cái đao hầm nồng co nồng kia nồng ấy chẳng tay ba anh đang sờ bồ nè hái co về chia thuộc binh đầu luôn ai chẳng tay anh đang về chơi rừng thò mà đá đại dương hà thật xua lên lim nốt đằng quan tài cái bên tức hầm mình men đôi mình men hạt phỏng nè đôi mình men hạt phỏng nè bà sinh cái bên tức hầm đá bạn hầm ăn miên hạt phỏng chẳng gì ta vì ăn miên chừng ngư bà ăn miên chừng ngư rồi liệt em xem xí ra hầm từ họ sọt sọt hầm chân bà đội hầm hay hầm ăn mặt nè hầm ăn ba đây nè ăn bàn chúng cá bay buồn phải làm ngay mà tịt thấy ăn mặt từ vĩnh bà sơn là hầm cặp bình tịt thò mặt đá vì không mùi sập đá rứa cỏ pi sập đá ấy dạng du bông phớt mình đòi nên phóng cứ việc bắt đầu với nhau nó cứ hớm côn cả đau thòm mà đa nè hớm mà giờ thả hớm côn cả đau thòm đa chẳng có đấy rứa cả hớm cả pin tức thòm mà đa và nó bờ sân cái nông cạn lấy cả hớm nó ngoạ viết bạt đấy viết bạt đấy nè anh nó chia sẻ nhà mua vậy để dân trâu trong và giặt đấy nè cái khai anh nâng để khai chỗ là cả pin tức đá và nó cả pin tức nó mềm đôi xa tay chia lại cái nạ hớm thòm mà đa nè bà đôi xa tay sạch đôi xa tay bình con cái đảo ăn nó rướng muối đặt lại để nhóm nâng thua cao bình dừa này chẳng hỏi trong bình dừa chút bỏ bỏ bốn bàn chuyện chẳng và đấy coi dân đăng đá thả bờ sân cái nông cạn này hầm đôi chi cái bình tật thòm mà đá chả là chư nè chả là chư hết cái đau luôn tại à lúc có chư cái đau luôn đôi khi chẳng bờ sân cái nông cạn này tục du nguồn thô và bản này ở trong bạch tục du đi hầm này hầm cái bình tật này ở miền tục du là ta hầm chư bắt đầu cái đau luôn bắt đầu vì đấy anh đang chọn chỉ nam viết chẳng đấy nè dân chơi chỉ nam viết á ba anh đang chọn bây giờ chun bong bong phần bàn triệt đầu chụp nội năng cặp bên tức hầm đòi xa tại rồi liệt thì chia này cái đấy dân liệt chia chưa thì chia đòi và cam xem xét anh đang hầm cặp bên tức ấy
bà hai ông côn cái đầu mà dân hai ông côn cái đầu chẳng phải là côn cho lo mà hai ông côn cái đầu mùi xì rồi bình côn cái đầu cũng cho lo mà nó mến đi nè phía xa dân dễ nó về về tàu gì chẳng phần tay đó về rừng bứt về mình chẳng đấy họ rồi liệt để chia họ miền chủ ngư đặt sai hai ông côn cái đầu nó cái đấy họ rồi liệt chủ mốc nè rồi liệt đôi xa chủ ngư HIV ấy chả đáng vậy HIV nó cả là chồ tới về thua ơi hai ông được này hai ông côn cái đầu ấy chẳng đấy nè bị thua thòm đá mê rô chồ tới à popon lymphocyte bao nhiêu tao tụt tua đôi cái này gọi là tụt chín năm đó này bà chư thấm ánh rồi liệm buông có chỉ ngư cam mà rốt nâng rồi liệm xem xem tiệt cái đấy nhưng chẳng cam nam miên chỉ ngư rồi liệm tầng on nâng ạ đại lượng là mùi pi bay buồn pram nâng ạ à nâng về thua ơi cặp bình tận hàm à đi chờ rương thọ mặt đà còn tay hàm nó chư pleem bà hàm chư pleem miên là chư để nãy chư pleem nó chẳng dễ chẳng á hay vía có ai bắt tàu vinh đâu về đại vía bị giật cái này ở chết vía có bắt tàu vinh chẳng ta nó không dạ về chú cá dừng lên tháng năm cái đầu bắt chư chập bắt cái đầu luôn này chẳng ta hay đào về hôm nay dừng về bị sang nghĩ thấy ở chấm hai vía vía có chia tàu vinh ta ở nó kẻ háo hàm cái bình tức thoa mà đa mình bên là quay chỉ cặp ruồi nó chẳng vậy chẳng đó mình bên là quay đây chia riêng cụ thân nặng như vậy cho mà nó hàm cái bình tức thoa mà đa đó và hầm mà để dạy chẳng tới bạt được với nhà đang dựng đang ấy bà rốt sinh nhá hầm cặp bình tật rốt sinh nhá dựng đang ấy rốt sinh nhá hầm chưa chắc nó có hóm cuốn cái đầu cuốn ọt liền bái cho từng ngón bệnh như bà đang cứ chưa chắc dựng đang ấy tập hầm ấy bị mềm nó đang chị đang chuẩn cao liền đang chuẩn cao liền đang chuẩn cao trả ơn những cái lấy đang bà sơ bồ cao ít về trả ơn nơi ta năng nâng cái chị nâng cái liền nâng cò nè đầu cỏ à đang chờ ấn tái hàm hết chư nè chư cỏ hòm vậy đó nè nãy là chồ tao chấm nội mùi tiệt đọc sách ở rứa mà hari cái bệnh tật nè anh em và dân hào thành lymphoma nè lymphoma à nâng dân hào thành lymph node tumor rứa có lymph node cancer à nâng các bạn dân thả hàm mà nâng mình dễ hàm cái bệnh tật đôi cái nè có phần đấy anh em về chỗ nóng cả thằng đấy đọc sách hãy ta đọc sạch hết bị chốm nắng chừng ngứ nguồn buổi tiết cơm hà rị để trả lời chẳng nè nắng đòi xa tại ấy đòi xa tại việc đọc sạch nơi tận nắng nè đòi xa tại đọc sạch nơi tận nắng rứa có đòi xa miễn cầu sẽ cam hà rị cao lắng nơi tận nắng phải đấy anh nắng hâm đôi khi chẳng hài và chẳng dừng đạp đó hâm cực bình tức ai chia sẻ nhá này cả đọc sạch rứa có nè chia sẻ nhá này chừng ngứ hà rị phòng đài đòi xa cầu sẽ cam lụt lọt khóc rọt cả đấy để nón ối bùn đóng chìa sách nó chìa đồng sách nâu nâng cực bình tức này ấy nè đây là miến sạch nhá rung sạch nhá chứ ấy hở mà rứng chứ khẳng và đôi khi nên chăng anh không dễ tất chứ bà dân mơ bị cực ráo cái nông phân phiện tầm mùi vẫn việc khó tròn thả chè việc khó tròn thả anh ấy tầm bốn là bốn mình chứ thế và hãy vợ ạ riêng tầm bốn nhé tầm bốn là bốn vợ ạ chứ thế với nâu nâng mà về nơi tích chứ nấu bếp đầy với mình lại cả nạ trung trời thông với mình đôi à hâm cơ bình tức bài lại cả nạ dân miên chùm ngư rồi liệp xem xem đôi bàn lực là mạnh mình à nâng cứ khả nạ hâm chư liền bắt đầu chung các chứ em toàn hâm phong nằm toàn trên kia sinh nhau đồng sạch hâm phong chứ bắt đã hỏi cùn bắt đã hỏi à nâng mình mình chỉ rừng mình chỉ ở quay đề ai rô nè đôi chi đọc sạch gì tì thế à đọc sạch đi vừa rừng nếu vừa rừng hái vừa toàn trừ thì hái vừa nâu tận nắng vừa ăn bát tổ bính khi nông địa phê mùi sập đá rồi có pin sập đá ăn bát đi vừa nâu tận nắng thế đấy đò nâu chẳng rừng tàu hái có ai đò phê về chư nút cứ vừa khăng đang đò phê về chư đang khăng và đòi nè này chẳng vậy chẳng nữa và chẳng ban dương che từ lòng khné à đò vô vừa phân phe đôi từ khné nè hãy xua thay cho mấy bạn về tờ chuyện đọc sách ấy đâu tận năng đọc sách cho nó về trên tu tới cái này nó có ai đọc đây vừa nó cầu sự ca lụt lọt khóc rọt cái đây hay cầu sự ca lụt lọt khóc rọt cái đấy đòi xa việc qua xa để chết chậm việc tục tuột cho mùi kỳ mi ấy cha ơn đó nhóm bạn gì về đường chừng người sạch đọc chừng người hà rích nhóm bạn gì lực chẳng lực chẳng xa ấy chẳng rương chừng người hà rích rương chừng người đọc sạch ấy ai nấu cướp cái này đang học mình tha rương gặp bình tật cái tận na cả đôi bà ai phải chôm tầng óc của cao sẽ cá ai bị bắt tàu khâu pro cả đấy nè đây là ta abnormal cell grow nó ai
ca lút lọc khô quật bọc ở đây là bọc cao sức ai nó cực vào lại hay mua là hết đời xa qua xa để chết đồng bón nâng qua oxygen bụng xong cho mỗi nâng cái ta sẽ đang tiệt đấy và này xua thay cho à cặp pin tức nó đại vừa rồi liệt từ tua rồi liệt nó xua thay ai thế ai để cặp pin tức nó vì water chia chỉ người đọc sai cho được cộng hai đi chứ chồng lời một bính ai đấy hai đấy bằng ai nó đôi xa tại ca rồi liệt xin xin chỉ nhật nhòa bị chấn về thua ở cầu sẽ cả nó có ai bị quát đâu khóc rồi cả đây đây nè cái nế à nó rương đâu nó việt chấn bắn ra rương với cháu nè và rương với cháu nè vô cầu sẽ cả nó chung cá vừa là liệt cháu nó lược cháu nó xả đòi miễn bạn thì đi mê rốt cháu nó không có riêng cả dưỡng nè đoàn người liệt cho hồi liệt là người liệt cho hồi liệt lắng cầu sẽ cả nó cứ chọc đâm bị quát đâu khóc rồi cả đây đòi nè nó còn ai cả đòi xa tại ca rồi liệt nhật nhòa bằng đài nè, còn tại mùi tiết cứ ăn miên cà rồi liệt nhợt nhợt đấy, tại cao sơ ca nơi tận nắng lụt lọt khóc rồi đây bắt đầu, rứ co nè cao sơ ca nó rong cướp bị cao sơ ca hà ri, nè đây về lột chân bị cái này nam mùi để đằng cài dương tiệt, nè đang chán ở tiêu ho tại dương miên chỉ ngư tận nam hà ri tận nam mũi nồng chơi nồng đầy nè tận nam tận đây trái trái, còn tại mê rốt nó ai chôn tận đo cái pin tận nắng, anh nó có ai miên đây, nè có ai miên đây chán cả tá tràn giang, nè cả tá tràn giang bạn ta ở quay được nhầm chẳng lực là người bong bong ổn ổn vô nó cứ thả cà khô khné nó nguyệt biểu mạch và cà khô khné cứ tròn thả mũi bị sạch độc nâu tận năng bắt đầu ấy nè mũi sạch độc nè năng trực đôi bàn lực là chẳng hay là mũi tiếp viêm mền đấy đòi sạc cả ta để liệm xịt xịt và chỉ người mà đi cập bình tật cái đấy nó trồ trồ mà đi vậy hay chúng cáo đừng nhầm dây chứ chúng cáo cái ai mau pia ở liệm tràn lực tràn xa năng nè để dương ở bàn từ đọt sài à nâng ao việt chia đại tầng sống này bè ở bàn đọt sài đơn chứng mà đong chỉ bị đòn bay buôn pram đòn buôn đọt đòn u tớ à cầu sạc nâng cứ việc cao chênh vì việc vót chênh bị cao sạc thôi mà nã phải từ chia cao sạc không được đấy đâu xa cả ta papua này cả rồi liệt cho đàn bị nhức nhọp bị cái này từ chăng à hay chẳng hay bàn dừng vua là dừng vua nó dừng bằng cả tục tụ bây về dạng mấy cái đó giờ bà ca tụ hơi bảo ha ca bà ca tụ hơi nó bị sụn vì sao bạn phiền đấy còn mọi đòi việc ngôn nói là nó dương bà ba đấy à lấy chỗ đó là bệnh của bệnh tật đầy dân hào thà lymph node tuberculosis đấy rồi bệnh của bệnh tật ấy rồi bệnh của bệnh tật đâu sai anh vừa hao đôi được này chẳng vậy nó cứ đôi cái này bật ắt khóc này thì quan tế vừa khóc trăng thá anh ấy vía sụp chỗ mì rụt rồi bệnh nè về trẻ và lấy dân sạp ở bên cái bình tật nè rồi bên cái bình tật cứ chia chung ngư rồi liệt cái bình tật đôi khi này chẳng nè đại chóng ta mà giá ca sổ chốt bạc trì nè bộ bộ mycobacterium bacteria bộ bộ mycobacterium nâng à bộ bộ bạc trì và co chung ngư được bên nâng nè đại dân sổ chốt là nâng nè sổ chốt là nâng nâu bê đại bạc trì chốt ta đó suốt bạc trì chốt ta không có bình tật rồi bỏ suốt hơi bằng to rượu đá ta càng có nâng gần lãnh sinh tiệt nghe đấy bây đại dương thoa mà đá mê rục rộng bên về thời chlong tam ấy mê rục rộng bên về chlong tam đầm nọ tực mọt đầm nọ sle đầm nọ sờ báo đại dương nấu khắp bãi nét đáy quạt cao rộng bên họ đòi bê dương sụp vô ảnh nắng ạ tại chỗ tàu tam phơi đường hám chỗ được càng suột tại về chay đòn mê rục nắng nè về tàu đó cập pin tức nâu đường suột nắng ạ chay đòn là tùy hòn trắng đấy vì tật đó có pin tức nó được suốt năng ạ đó về tật đó có pin tức nó được suốt năng vì mình nâng suốt năng về chập đám chỗ tục không có pin tức nên chẳng có pin tức về thấu miền sai bằng đài nhé rốt mà có nè rốt mà có rốt tật là anh xem xếng nè chỉ bị xếng nè nâu có nè để về thấu mà chọp nên tật năng khẳng anh chẳng mê rụt bạc trì năng vì tật thua tục nữa cả lấy năng hay bà có cả tật chía hàm có pin tức đây là không ai dân hào thà được bình côn cả đó đôi khi này chẳng này cái đấy nè nâng được bình côn cả đó được như chẳng này chẳng hãy ban pê khá được bình côn cả đầu ní cô bởi dây tớ về mình sâu cao thế đôi ta cả này mùi mùi á về mình sâu cao này chẳng ban thà chung cao viên ca trở lắm khi nêu viên ai chỉ ngư chẳng bày mục nâng á nè hàm phiện trở nó kể khai tả rừng à được bình côn cả đó khai chả nâng sợ bành hạ được cái này nè khai ta nó à sạch đỏ à mà đi nhô nè hay chắc là nó có cao chênh pi ca rồi liệt từ đây là đấy chênh pi hầm cái pin tức năng này cái nó có cao chênh pi này bà ấy cứ cao đạch đổi lại pi kỳ
cá đánh đòi lại thì kì miền thì thao bia và co lăng đòi phục vụ bạn tới đi bà phục vụ bạn tới đi nè đại việc bị chôn từ tam cờ pin tức là bỏ suốt hơi bia rốt mà càng cỏ cái đấy việc đánh đòi lại đòi nút ở đây việc ai miền cá tầm nét tầm đồng kia đấy đòi xa tới cao sự ca mà rít rồi có cao sự ca lút lọt không rọc ở đấy mà đâu cờ pin đâu đang cờ pin tức năng ấy đâu có đâu kia đâu ấy nắng rứa có ái cao sĩ ca đây là tu rong ca rồi liền nó bị vắt máu cho cái cao sĩ ca không rõ cái đấy với ai chẳng ạ chẳng bàn thao về miền rừng chả nó hà rừng bình tật tại còn bị dồn chún bong bong ôn ôn lại bàn chỉ điểm chẳng hay chia bị xét miền chấm này đắng dương ai ca pia tụ hơi cùng ở về miền bành hà và bầm chẳng tiếp về miền bành hà và chúng cáo là chỉ ngư sẽ so để ai đó sai bàn so sẽ bị dương và ở dồn hay tụ lại là hồ tật đó nguồn thường hồ và nó còn miền này chẳng ạ bà anh đang giả tha TB nè lymphadenitis nè TB lymphadenitis rứa có dường hào tha lymph nodes tuberculosis các bạn đây nghe đấy anh đang đôi khi nhắc cái sẽ nhá mình khóc nít đấy bà sẽ nhá khóc nít đấy hao chân đôi khi nhắc chư chân đôi khi nhắc bà anh đang có chư đây có chư đây nè hao lượng lên ta sạch đó nước từ bốn toàn chư đấy chắc à bên cả bình tức đi từ bốn với ớt chư đấy đấy còn tay đầu bên về thôn mà chắc cứ ai chư được này cái đấy và chẳng à lư đấy dừng vô tập hết chụp người tầng bay năng đấy chẳng ta ta ở thưa rằng ná đầm bay ở đằng thả hâm cả bình tức sạch đó rư cỏ đấy mà hà ri cả bình tức nâng rộp bến và đi tiện đánh rồi bên cùng cái nào là lời mời mời thưa thưa giảng mách đồng bay dựng đằng đằng à bay nông vừa hạ phải cái này lấy thưa mách thưa giảng nát đồng bay dựng đằng thả hầm cặp bình tức sạch đó rừng mà hà đi cặp bình tức nâng rồi bên cùng cái nào hầm cặp bình tức anh nâng cao chân dòng pika rồi liệp xì xì nhà nâng mình bà để dương miên chỉ người liệp về hầm chỉ tu tơ nè nâng cái đồ chồng dây chắc hầm chỉ tu tơ dựng đằng ấy đom hà đi cặp pin tức à nên thời thời mạnh thời vô sạch tụ mờ ai chẳng bàn đầu khôn ông cô cả này càng quên chặt sạch ta càng nào bên chẳng chẳng kịch chặt vô sạch tụ mờ ai nè đầm bay vô tụ việp hiện thật tớ vía chia sạch độc thoa mặt đá nè rứ có vía chia sạch đom hà đi thấy nè à nên cái vô tụ phi ai đang chẳng đó họ rồi bên con cả đâu chẳng đây cái tàu bị nứt mờ nè bị nứt mờ phục vụ bạn thì tàu miền bị thi sạch nè tàu eco tàu vô sạch mơ tàu vô chiêm mơ nè đầm bay đằng thả táo về chia một hết rồi bên côn cả đáo rư về chia sạch đốt thò mà đá rư về chia hà rít à sạch đốt thò mà đá hà rít nó về nấu con ông dân chặt chúng ta con ông còn lon tại mùi rư có cặp ham cặp pin tức thò mà đá vẫn đôi dòng dây chân ham cặp pin tức thò mà đá kê mình chăm mắt vô tàu mơ đi bờ sân con ông cả lấy tam đan tàu miền chừng người rồi làm muối à nâng còn là phở thân năm phở ấy thuộc bà này việc chia tụi với nhau và mình chạm bạc vậy còn tay ở quay đại dương bị giặt khai tại chừng ngư nâng bị chụp bột chụp bò cái này nè hay về long ở cái này tụi với nhau mau xua thay cho ai hâm cặp pin tật nâng ai bị water từ chia chừng ngư sạch đâu rồi còn hà đi chứ ai đại được nhom gì chẳng chung cả ai đại đằng à đòi sao ai đòi sao việc là liệt ta đại là pì nè đòi chẳng ai cầu sẽ ca nữa ta nâng lút lọt không rồi cái đây bắt đầu nè cái đấy bạn tái đầm bờ cho bác à nắng kỹ tự vô sạch tụm bờ ơi nè chặt vô sạch tụm bờ hay là bên côn cả đấu coi chân đấy thử vô sạch tụm bờ thử mưa chiêm mưa cẩm hạ mưa ấy cho nên ấy chân hô hái tam quỳ quỳ sạch nông tử và chân nắng coi dương ai sầm coi còn là dương nè đây chỉ nét mình ban tụm bờ nè dương sầm coi chân thà bờ sân hai ông côn cả đấu thò mà đá đôi sai dương miền rồi liệp xinh xinh nè nắng thích vô bạt tụm bờ nhai hay bờ sân vì chỉ sạch đâu rư có chả là sạch đâu hơi từ bốn rồi vì toàn tầm hà đấy chứ vì ăn chư đấy năng từ bốn sạch đâu về nấu rừng cây ta năng đồng rừng nè đồng rừng vì toàn từ chỉ hà đấy ấy thì lực lên từ đại đá bàn cầu sao bị bọt từ đôi kia chẳng nè anh năng chư nấu bê để về nguồn về một thùng bê nên chập làm chư ai ban là từ bốn ăn chư thì té bằng cặp pin tất háo anh năng chư phiền nè rồi bên con cái đó coi chẳng này có ai chư ra nè rồi bên con cái đó có ai chư phiền này nè tại vì mình khăng đôi à đôi tì mình lươn mà là hai đôi à hai ông có pin tức thò mà ra đi
và đôi dòng dây chân dùng cá chư toàn hai ông cái chư đấy à, à hai ông cái pin tích phong mà đá đó nè thấy bên nó bắt tụi mình và chân nâng chân của dưa chun bò bò này chịu chân rút biếp chịu bảo rút biếp chịu bảo hai ông cái pin tích nè giờ ta lymphadenitis nè rồi có swollen lymph node đấy à nó cứ trâu chịu bảo nè nâu nâu hai phần bằng cỏ miền ta chuyên cao về rồi liệu cái pin amidal liệu bông cỏ về cao chấm ngư cao mà rô về miền cao rồi liệt chấm mò rồi liệt xây nhắn về bậc có ở miền cao hầm nè chẳng cao chia báo cứ bắt đầu từ lứa cao chia báo chỉ ngư rồi liệt xây nút từ quỳnh tê ta cao là chỉ ngư xây nhưng về chia từ quỳnh và anh cứ hầm cái bình tật nó về chia ai nó về chia từ quỳnh ai nè về mình trao thì anh cứ dừng para tham para hay chia bị xét nè nè đôi chia bảy hai rồi liệt cập bình âm bị đau lấy phía ba lần tới ai rưỡi co chùm ngư cam mà rô cái phía ba lần tới chia tới à cập bình tật lũ xoa từ bình ảnh nhé chồng vô là trắng đó đấy hãy tăng on nó ngọt vào ba đây còn hôm bị si dương miền cả phía ba mình chào đây nè và họ rồi biết phía ba chỉ ngư sạch đó rưỡi còn hai đi cập bình tật anh đang đầm bay ở đắng dân mình ban bây giờ lấy tờ vô sạch nên tụm mờ đấy vô sạch tụm mờ cái đấy chẳng ca vô sạch tụm mờ thật chặt và chắc nó càng hai ông tiên của miền đại hà nông chân ạ à à từ bố ông toàn hai ông khăn này đầu tiên chắc hai ông càng là khăn của miền đại nè nên chắc đó nên chắc cao phía ba lớn trong dây thành trẻ trong dây thà à phía ba lớn bờ dương trâu thua cao việc cắt ô tì ho thà lớn với trăm bách để thử việc cắt cho và cái nông cạn ở đây mưa tôi bị thùng nữa à nên thử việc cho con tài à quay đây sầm khắn cứ thử thua rằng nó ở cao sẽ ca để đâu sẽ xóa luôn ở việc từ lớp một pro cái đại vịnh bờ mình chân tế à nâng nguyên là cao tiệt nè à nâng một tia hó đó bờ sân không cả là lấy vía chỉ sạch đốt nè vía chỉ sạch đốt mình bên chỉ cả hầm của bình tật tế tại vía chỉ sạch đốt nâng của bình tật nặng chẳng cao na sạch đốt bàn này thạch cầu sẽ cá lụt lọt không pro cái đại vậy nè chẳng ca để trăm bách để trâu thúi ở cầu sẽ cá từ lớp một vịnh không cả là lấy để sạch đốt nơi của bình tật nâng nguyên miền cầm rạch tụ tá dừng ai pro bật lịch phò tất chia mà đó bà con đấy bà con cạn này thùng đồng à nắng tự tự quẹt hơi quẹt chân hơi tự lóc mà prau và lên vào thiệt bà mình chân thế ai bị chốn cái nơi chùm ngư nắng sạch đâu mà xả thiệt ai nơi cái lạnh ta đây rưỡi có cái lạnh mà đông nam sinh sinh đông co nắng bà hãy chúng các ai nơi cái lạnh nam sinh sinh này đang cài dần đường tiết của miền đại với bố cao sinh cá vía lụt lọt khô rồi đấy đây phải sao lấy hạt thạch abnormal cell growth cái đấy hãy bà mình chân thế ta cái lụt lọt khô rồi đấy chốt lần nó quẹt cho quẹt lăng để dùng một bàn thua ca ôi câu sẽ ca tăng on will từ lắm mà pro cái đấy thế à nâng bật chôm từ nâng chừng ngư còn xe nó bật chôm từ nâng chừng ngư mà đi nè à nâng bật làm phải nhờ chẳng cứ khăn ông ca phía bà đi tụ bày thà dạng nào cả đói quẹt cả đói mình quẹt cả đói đại khác cứ trâu pra pra phần lịch phẩm để khi bạn đừng bằng hai người cả đói đầm bay ấy đầm bay ở câu sẽ ca nâng vía từ lắm mà thua mặt đà cái đấy tại bà con là không tụt tác dương bệnh về hết prau vô là bà con các bạn này tại bà thùng đóng thời tụt về bà bầm chân các bạn đi nè về hết từ lo mà prau nó nằm nhá bầm chân của nạn đó bà vừa được dùng dây chân họ mỗi giờ được bình tật này còn chẳng đại nếu với đây kê bình nứt tốc hơn thao với chợ bình của bình tật anh nó cứ tiêm tiêm prau tháng năm ơi là tháng năm cứ miền bộ phụ rifampicin bộ phụ isoniazid nè rồi có pyrazinamid nè có miến tháng năm nắng miến ói và hay cụ bé có ói tháng năm chẳng cà pra tháng năm bảo man khai tam ở quay đề group bé chủng niên phải càng đặc biệt nhưng cứ dân pra tam đang tập nè dân pra tam đang ở group chủng luôn chẳng phân tế có dân trâu tại pra phải lên tập hoàn đại pra đầm bay ấy đang bay ao viết số vật tập hiệp chia pì xe chùm rung lập bươn tìm mũi chùm rung lập bươn ao viết chặt chia phong tì pí pra đang bay ao viết số vật tập hiệp cầm ao viết châu lại chừng người thuần vì bố chung cáo đại tam bọt vì sau cái lon máu bình đất tốt hơn thay đọc bênh cập bênh tức giờ đọc bênh con cả đau lệp tháng năm lệp ấy mà khai pì khai và mùi khai nâu đó mình chia hãy tốt ấy là hốt đọc thuần của miền này nên chúng các vị mẹ này chỉ ngư nắng rước co chỉ ngư nắng đáy phân tay đòi xa cao xe ca nắng vì tù rộng cửa khăn bế nếu bị bộ bộ bạc trì nắng cao xe ca nắng có bị vót tư mà hà rì tàu à nó có miên thật thiết kết có miên thật thiết rướng với chá nó không đem cả dân nhưng chẳng hãy bàn đầm bây ở viết sở vắt tập hiệp
nè bắt tụ bay thao vi chia rộng bình cập bình tất cả đói có cái trâu tập ra và lên tập hóa đầm bay ở cao sẽ cả nó cứ thao vui mà bỏ cả đấy đây nè phù à mê rộng bạc trí nó có việc bà coi mình cao rồi liệt đấy nè hay chúng cá là bình cập bình tất khác đôi dây nhắn thật thật vui phù vui bà coi tụ nâng tật đằng chân thật vui dục tụ trình nó bị là hay vui hơi có trâu tập ra thiệt nè vui hơi có trâu bà bà mình bà tế được nhầm dây tại đại chân thật à nâng có vì chỉ chung ngư rồi liệt đài chẳng à ca rồi liệt nâng có thua ở cầu sự ca nâng ai quý vót tới chỉ cầu cá sạch độ đài cái này chẳng đầm bay ở viết và con phải chia hãy đầm bay ở viết sạch đẹp hiếp à nâng kỳ thật bà ơi nó cũng lại ở lui phụ bầm chân tế bà chôm nế bà chôm á bà chôm khăn đúng không đà nâng xong bà làm nhà ở bàn chìm chẳng phụ bọt phía sau miền trả nói chung mùi nâng à cả lo màu chẳng đẹp lâu bà thân nắm bà ớt cho bà ớt như tức tức là thông bà đau ý của mình này chẳng ở quay đây khi mà ông bó thả bà bà khăn ông cạn này để chăm bạch vé của vé tớ bần tế cứ đại khát trâu trâu bà lực hoa bà nè bà chẳng đi bà lực tập hồ để chăm bạch trâu bà nè ớt bà đi bà lực tập hồ tiệp bà mục đại khả lăng đấy bà đại khả lăng đấy bà tụ bây chừng ngư ý cái đau hay xua thay cho à hôm côn cái đau thoa mà đá bà à hôm cập bình tức thoa mà đá dường hà thơ hầm cung cái đầu thòm đà nắng ta ta ai prà bà đấy thì à nắng bao giờ miền lạnh thì phải prà là om phật đấy đầm bay cà phê được nhiều gì chứ nè à cái hào ta xua lên lim nốt nắng và ở miền lạnh thì phải prà đấy là om phật ấy cho à chỉ người sạch đầu nó chạm bạch prà thì à nó mà anh chạm bạch prà ở trên kia à nắng ọt ọt khan bà này hay là bình cung cái đầu này có chạm bạch prà om phật này không nay để dương prà này cứ đầm bay cà pia cùng ao vi vót tàu chừng người thun anh chẳng gì chẳng không nay để dừng prà nó cứ chẳng đó hay cao sĩ ca để việc prong lụt lọt khâu prọc ở đây tàu chia chừng người thun quấn quyền đừng tọt lọt mà thòm mà đào vịnh nè anh chẳng ca ve bà sân không cạn này về hàm thông vô tu chơi như vậy nè anh nó ve hàm mấy ve tới tam buổi chia rồi bọc trong cùp pe chừng điện trong ca ve nắng ao quạt ve chẳng mấy ve tới prà năm pe chẳng mấy cổ prà tam quay để quạt này nón quân tài nè nè còn tại cục lịch ở sau bà mình chẳng thế chúng ta chui bà này làm về chui tụng chọp chẳng vậy tụng bị ăn chọp phụ vua cao sẽ cao anh không biết khóc rồi cái đây ở hơi hãy sầm mắt để phết sắc bị thò mà chết rồi bỏ riêng cái nó ăn miên phong cái đấy phết cháu nè để chưa nó cầm lăng sắc sau ấy nè bà phết cháu nè chỉ ngư hơi mà nhức nhọp nâu cái pin tức nó cứ sầm mắt để phết sắc sau ấy rồi bỏ riêng cái đơn chân tới to rô chùm nuôi đầm bay ở về sắc là quỳnh bởi mình rồi chúng nuôi tế dựt dao trong ca chia hỡi ai bị chốn đứng bằng hạt ngụt nên chẳng bắt đầu nhà bọn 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 đang ổn nữa và lên tập hóa miền ở hơi và spirulina mà ca nâng cứ chăm bạch tàu bà chạy đại khát để dân tàu bà Easter City ní chăm bạch tàu bà chạy đại khát nè họ chú mùi nâng tức chlorophyll và chăm bạch tàu bà ná hay chú mùi nâng oxygen nế chăm bạch tàu bà tức đọc cô đồng bố thì bà đồng bấy phụng rừng sử mặt đẹp điện cài ở khẳng cái đấy chẳng phần lực tập hóa tiền pram mục nó cứ thà bởi ai cứ thật trâu tập ra nó cũng cũng lại ở lùi nó phù hà chẳng ngư ní hình mên chờ rừng chẳng ngư đôi cập bè phụ huyên sẽ lạc thơm ấy mô mô mà đi chẳng ngư ở đi xa ra chìa chẳng ngư môi đầy giáp nó chẳng đâm bây sử mặt đẹp dương pra ở nó sọc chân bởi thà ọt lùi tế rô lùi mà pra ở nó phù à lui rồi bán phần à cả để chỉ vật này cứ bán đi tại tao tao ơi thay một bên cả đi để chỉ bây giờ dừng đằng ấy đấy miền này nó trong rồng cua để chẳng lì lót đọt gì ấy đấy đầm bay phía bao chia từ đấy chẳng tụ bay dạng nào cả đói bỏng bỏng bốn bàn vừa lên nó chừng ngư khóc nghĩa rồi biến hai ông cái pin tức thòm đá rồi biến sạch đỏ nồng cái pin tức rồi biến rồi biến cồn cả đảo nè, còn tới chuyện ngư này ai chia ở địa phương kia tụi mình tụi mạo, nè ai tụi mình tụi mạo, chúng cá với chia là cặp bình tất thòm mà đà, còn tới với ai thua cầu sạc nó bị bọt tử, nè tới chia sạch đổ, nghe đấy, tới chia chuyện ngư mà đi, chúng cá được bình côn cả đảo đấy, nè về miền miền ruộng bạn thì đi được bình chồi tới, còn tới có ai thua ở là lía, hay cầu sạc có vui từ đó sạch đổ thiệt nè, cái đấy, trong chỗ bụng chỗ bò kia nè, chuyện ngư nắng, nè chỗ bụng chỗ bò kia chắc ạ. Bà chẳng hãy bàn đầm bay ôi sở vắt tập hiếp dựng đọc sài chỉ rùm tơ đúng không? Mình qua thà những người như ấy đi. Đã tơ đúng không? Vì xua lên chẳng cả đọc sài nè cả bà phần lực tập hóa là bà nó xua thà cho vinh chả xa chào lấy ọt chào lấy.
quân chất sáng sẽ được thưa mấy thứ đây tam ở quay đây group bed chấm điện ao dụng bao này nó mới thưa trâu vé vùng hồ tu chén và sân không khác này bị miền tu thống nè trâu pra ở sốt làm bay bằng cara của phụ bạn tới đôi chia chừng người bên côn cái đầu sẽ đào lắc nè pra pra tàu vận tải vận lên tàu này thom chết trâu tàu chìm mùi nè chẳng thêm bạn thưa cả bình dừa là bình nắng hay sông bọc bọc bồn bồn đằng ót tầm nẹt tầm nón tam lấy tu là sập nè đôi bàn bằng hai nắng và thầy xong chui chạy chạy video to to cái nằm bay ở bong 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 lúc ta là dây bình mật dân xem xếng miền ca dô lập đằng nè chưa bị xếc khăn ông ca đọc sài sẽ thất nộp nông sự thà nạp hiệp tổ tác nhưng đọc sài chìa nìa cùng tục rồi hốt đó thông mà nâng bà ơi mình nghe đi và tục đó hâm mô bong quyết cò hay thơ mấy anh nâng sẽ đang côi trăm rông cổ hay đó và chẳng xong ọc quân xong chùm rượu đế chú khăn nông bà thiên bắt cao cao tiết bà.